suafa mamano le tua le tama. Le ano ma le ngānu pa i. O te wālau tuai ma le whālau tele, Samoa e no watu mpeli. O mai e se o tātou tāpo i atu e no tātou tu. I vi atu i au tō i le rini. A wai le leo ia, a wai whālau lava no nāi whā. Ia whāpea tu lava Israel, a wai whālau lava no nāi whā. Ia whāpea tu lava le aina o aruna, a wai whālau lava no nāi whā. Ia whapea tu lama i nā tōu e mātatamo neri. E whālau lama no nāno. Amen. Samoa. O lo mana e ma fai ele ai sa via fa le ngai o tu mo le ta poi e riso ma to vole tano to. Amen. O le anta tu pese le tu no mi ngai on le pese ta tu pese ai pa tai le tu ai no ma no fua una no fa o tu mau ele liu fa va ono mi no le tu. Oh
Ua tala mai le langi le kumanu, le sili ase. Le maki mo fie ma le totio la fiona. Ua whaalia foi le langi munimo, ma mea o manala, ngā runga mamana o lava ao. O le atua oe mai le kumanu, e o lava i le whaanga. Le atua o fofuia. Le atua sa e ka pena ina le fofuanga pa ia. Ma o mātou lo ora ina, lo mātou ora e a mai a te oe lo mātou tama. O le atua la o fionga e rifo iai, tupu, maliki, matanata uma o e o Fatu tua, matanitonu i a te oe. Le atua o malo, mātou, i so se lanu, ma so se ngani. E ao na mātou, tāko i atu mā matu le tāwanga e vi ia ai o suafu manu. Le atua ua e sāunia me le leni, e tari ai na onga o lau whanau ma o tanata. Ma ua mātou no ti noa lava leni, o lau fionga o le atua kalimana. Le atua e whakai ai e tentonunga o Samoa ma o tanata. A lau fionga fo e whako mua i o mātou tanata i sosiala mātou te ngā kure. Le atua whaine si. Le atua whaine atonu. O le atua e whaia mea atu toa. E whanau ni ai me ngā lala me le mate la ina o lau whanau i lau langa. Ua mātou te tonu le atua. Pea whai mātou te maai i le sarafa o le lau langa ma so se kafa tālofa. I le awha ina o le soifua o tanata. Ua le ngata o taua ma whai vai ina o le saa ia o le kule i koto le saa. A wafianga i mana whale ngatu. Mo o lava i whama. E tai Samoa ma o le tangata e awha mai o le tata. Ma i le kule ma ni ma ALOFA tai e le mena. Ma o le aia se mara e awhe. Ma no le lofa tu noa la awhe. E tene le tua. O manuia ka kanga le atu o whainga ngara. O vahenga ese. E o lava e soifua lau tene o e ngā kue o tō tua e atia e le atu. O manuia ka kai o EKALESIA METOTISI. O le soifua ngā kue o tanata loto e ofo ina i sosia. E au nā ma tō tua e atia koelo o mātou. Mātou iai e tau āmtanga o le whalau. I le nei fwoi tau sūfo. O ma mātou lo ngona lava le atua. A mata ai whitāna tina. Ma a mata e whapita omi. Ma whiri o le narangi, peta iai. Mātou te vi ia oi. A wā lau whiunga e te whakale pale i ma mātou tanata. O mātou winga mātou ngā mwhainga, ua mātou whaia le atua i lego. Ua le hilo i atu. A ua e oro sari lama i o mātou tanata kasa. Ma o whanau mua lo o lofa. Ma o tanata ma au whanau. Pa te tene le tu. I le soi fukua ngā ngu. Ma le ora e atua e so sumene mene. A wā se muia o Samoa ma o tanata. E le ngata o Samoa ki kurtasi. A wā mirika Samoa. A te tere le atua. Wā o maua langa ke sota inga mā lata e a kua mai o na taita. Ina e fusia langa Samoa. I le whialo whani ma le fia mai ato. Ave se ai le kuskusi lima. Ma le ola te waka wa.
o le Fetū ai ma fai. Au fusia langa o tanaka I file mua la o fio. Pa pe na mato mo ai to file mua I tenu. I ia o mato. Ono la fasu. O me o me mato mo fie o mai ona e te pena ina. E ia o na matau ma yaso kama sana e kanis. Ma e ona e ka pena pe ono le foto. Matu mo tinoe te le matima lava I se metas. Ai te whasoa mai me te tau mo I mātou le aso mani aso. Wai kani o mātou mana. Sa mātou la lafu atu ia te oe I soski. Pi ia oe. O au fio mai a o ma. Whasinu, whatonu mātou. O le tala le leia, I ange Jesu Kristo e mawhai o na ola pea e tai ai o te naka. Ina ia te tupu, ma ola pea lau whanau leo moni mai ato. Pa te tele I o ngana. E ngana e toa I ai o mātou tinga. Le ngana e kafa I ai e soi kua tautua. Ma le ola whatu tua o lau whanau. Le ngana e te pena ina me sili ma me tāu. O mea ne nei ori ai mātou. Ina ia mātou ngānu bue pia e au auna e tautua I ai te oe. Pāwhikai so se ati na e kutima. Wai ui ai whamoe na a I tāpe nanga. Ane a te nuu ma le mālo ma o EKALESIA ma a ina ma. A o nao se foe lava e whae e ta. Ai whakatei tele le tua. Wa e whakatau nuu li tele o whamoe na sa whakatau. O le soi fua ma le ola warau. I so se ana e te whao ngāi ngai. Lau whanau I ngā wenga ma whaiva esis. Ia mi ia no suafa e le. O mea o whai. O mea o tonu mātou. O mea o mātou o fie ma le lei. Mātou whape ai, ua lawa nei a te mātou. Ai e fo i atu le vi inga e tu mau ia te oe whapau. Kai Jesu I tau. Na e ta pena ina I atu toa. E soi fua na ofo inu mai tōni ola I mātou. Awa noa ia e sa ini ai lau whana. Ia te oe mau whana. Aman malu Samoa. O sei fonga I nā o nai. Mātou langa o se whanau ang sala I tōna. O se atu nuu se masori tū la fonga. O se atu nuu le whamahonu I tofi matiu te wa e tofi e ngāna. A mangaru tai o Samoa. Whamangaro tanata uma ma le ago nana I atu. O EKALESIA le e a fu mai o tai. Ua lape lama I mātou. Au mātou mana au se ana wa se ago nana ua le tau tamani I lau sisi. Ia e ALOFA le tua whangana o sana. Pamangano ta o malo mātou o nana. I le le mawhai o na maua o se toa file mu. Ua le ngata o sāngana o taua ma whewaiwai. O le sāngia o le kule I toko misa. Le tua. Ia e whamana. Whape nā ma nā wha ia pena o na marangi whano ai o. Ai e tu nā tule mālo si ngā te oe au nā I soti. Ua mātou wāna au. A me ia le mani o Jesu Kristo. Malona toe tu malo e ma ngano ai lotu e sa mi fa ngana bo oi malo la fu le atua mani o le atua o sa o le atua o e tali mai ya te mato I me mato te man na o mato talo le atua tu ina tu lotu no yo a
o whainga mano i ona tai ai mai se ai o vaenga esi o e o ngāna bue more ta ia o le atu e tau tua mātia e so se mele nei Fatu kuina le tamau ai e a fo mai lo Fatu no lo matu ALOFA ngia tai o e kalesi a wale te ina o le whiau mai mai e le whaingo fia o latu a wale whenai mai tele o fita whawhita o le whiau le atua e ai le ngana e so ai te ina o le ngana mena e so se kalesi ina ia tupu maoro pea le whiau o le whao o lau whainga mena i so se whakawhaitanga ngai mōni mau le whiau o le tala ia mana i lo fisoso o tangata lotu e soi fua whaare whaatotua o le soi fua taitonu e ātia e ai e whiau mo le ngāna ia e whaaloto te tele ia e whaamalos a mai e whapenao na e whaamalos o āti ngāra e manu i ate o e o mātu e manatua i nā tōu maka. O ai nanga o whata o tunia i ti, i a ai o mātinas, o te tonu ai, ma e o sairi tono fiti a tu mua ni maka, i a o atu i ai o ao whamana. O ai o le mau tonu rama, o ai o whenai o whawhi tau, wha mole i ai o ngā. La mea i la tau e o fia ai fia whi. O e o le ai me no nofo ai lele. I e tau sia ma leo e ngai. Pāmanuia i a sāna. Pāpena o no ofo i pēa le soi fua ma le ora e au nai i ate. I so se ati na e whaatino i ngā lele. O le soi fua tāpua e. I e tuku ma ora le tana. Kai ta ino EKALESIA e ala i le mana o lo ngana pa i. Ai ale ora tu na tu mo o e lo mato tu. Kanto malanga ma o e. I le whainga malanga i taua matanga o mitus. O ia i mana o whatani mana. Le atua. Pāmu mo le whasama le mūsana. La mea i mātou i o awa mele. Ina i malpea i mātou i logo Fetū noare. Ia mawhita mai a langa fua. Whamana malama, lau kuspaia pe au mātou futa. Mātou mātou natu, mātou whau i talanene. Ua nāu i au auna whātou wa ai mātou. A logo ngana i whaiei, ona ngana o mātou ka ngata whātou. Walo fina ngal pa i le le. Ina i whaia me ua ma i wai no vihinga mamai. E riso mātou wole tāna tua. Amen. Ro mātou to mai e o ina nani. Pai e o sima. I o mai o mātou. I whaia o fina ngana e la lani e no whaia. Ia e fōi mai a te mātou. Kaso nei a mātou ni a ai tau nasu. Ia e whamamau i a te mātou i mātou sa. E o mātou fōi mātou whamamau i nātu i e wāna leo mai a te mātou. Au fōi e teitina i mātou i whaususu. E la mea ia i mātou ai mea. Au mai o i mātou mana. A toa mani inga e whāmau. Nā tātou toi vini le atua no ke inga e tō sena ngonu sifu mo le onu. I e sule li, o langu fiongu, o le sule mo i mātou. Tō sena ngonu sifu mo le onu le pese tātou pese.
o le whaitauina o whio mpahia le tua. Tusi mai le whenei tuai, ke nese o lono i tātu whaina. Whaitauina mai le whaiupu e mana, ka ngata mai le whaiupu e sepulu fitu. Tusi o ke nese, i lono i tātu whaina. Tātu tu whaitau whina whalawhai mai le whaiupu e mana, ka ngata mai le whaiupu e sepulu fitu. Wa whio mpahia le tātu whaina. O whetalai atu fo i le atua i ano, ma ona atari I whātasi mai e, o lo whape atu. Ato fo I mo mea ola uma o I atu tō, o manu whelele, o manu mai whawhanua, ma manu o le vau uma o I atu tō. O mea uma o u whafo I le waa, e o I manu uma o le launanga. O whitarai e te fo I le tua. Whai longa le nei o le whenenga o te whaia ma o tō. A toa mo mea ola uma o I atu tō. E au te punangana. A o whai manu manuina I fōre na langi, I se au, ma o I lore mo nua I le au. E foi mo nua I le au, o te maai fo I ai, e mana tuai le whenenga le whakamau o sia ia, le atua ma mea o ese uma o le laulanga. O le vi inga o le kasi tau pai. Tusi mai le whenei fō. Mua le petero, I lono na tātu tō. Pai tauina mai le whai upo e sepulu ma le vana, te ia wha uma le nei le sona. Mua le petero, lono na tātu tōno, tātou se whai tau, whila whalawhai mai le whai upo e sepulu ma le vana, te ia wha uma le nei le sona. Awa ke risa poi na maniu o ia whaitasi mo sana. O le ani o tonu, mo e ani o le tonu. Ina ia taitaina e ia o I tātou I le tua. Na whasi o tia o ia I tino, au o whaola ina mai le ngāni. Wena le whanonga na mua. Ino whātani mai o sa'i o le tua na mua I ono pōnoa. A o sauni e wa. Na whāsauina ai tangata e tō e titi. Tō o mana rawa I le mai.
Fetū. Tanu lama i le nganga o le atua, whaamanga lama, whaamamino le wino moni o ana whinu pai. Ua tātou whanulongo o Fetūina mai le whenei tuai, a toa mo le whenei fō. Ai e tu maupea ia te ia lona lama minima, nei e whaamau lama. Amen. O le tātou tango. Tātou toi vivi atu i le atua lona meenga e tōu se lau ono sifuru mo le lili. Tōu se lau ono sifuru lima pesa. Ngā sāi o kumai. Wea wini mai. Lo mana ia i mātu nei. Ia i lo kumai. Tōu se lau ono sifuru lima meenga o le atua.
O le launga Samoa i suafa o le atua tama. Le alo ma le ngā paio. Amen. E fia whata ua ina le au tū o le nei a sa. O lo iai le tusi whaitau waso o le ekalesi. E whapea. E le uma le alofa o le atua. E le uma le alofa o le atua. Aisea. Aisea e le uma ai le alofa o le atua. Mo e Samoa. Ai wa iai a se taimi ua alu whapea ua muta mangalo i le atua le tangata. Le ai. Ua whawhia o na tātou se ma sala ma tō i lalo ma solitu la kono. O ngalo ea i le atua tātou Samoa. Ia e maisi fo i le lalo langa. Ao sei tu aso ua alu o le manatu mai le atua ia te oe. O le ai. Aisea. Le anga o le alofa o le ute lea o le feau ma le ngā luenga mo le mau. O le alofa o le atoanga lea o so se tāpenanga ma so se wha moe e tāpena. E o ai whai ngā malo. Kalesia manu o a inga. E loto toi ale lo. Le ala foi lea e lasi ai upu e tau whamantala ina ai le alofa. Uio lea. Ua mauti noa i o tātou loto ono o me tupu o le soifuanga. E le uma le alofa. Maliu se tasi o toe ina. E whaia wā iai le tama le urungani. Pai mai si lau matua malana tua lalo tama. Pāwewhea le whala me lave lea. Pai mai le tali a le toi ina. E le yo mai ale na a inga yo tātou whala me lave. Ua fia ni o tātou whala me lave. E le iloa mai a maali ali mai le na ai. Malolo. Pai mai le tua lalo le tina. Oi. Pawe whea lo watari i lale polonga i le ainga. Pawe whea lau whanau lai tilo mai pe iei se ainga o le tamaa. Ma si le si o no le alofa. Le alofa e tupu. E ngā ioi. E whainga tā fōi le tangata o na tā fiofi a te ia. Ai se au wā o le alofa e na mātia ai me uma. E le ngata ina whese tā i le wā. Ma wha tumu awa noa i le wā o tangata. Ma maua ai so tanga. Ai le uma le alofa o le tua. E le uma wa le alofa o le tua o le alofa e tupu pea. E le masu e sue ina. Lona sili ese ma lona mātango fie. E ono sai le alofa. E le tau i masui le alofa. Ai whapalipani.
E le whaatupu māseinga, ai whaatupu le lenga i le mauso, i le mau ainga, i le mau nu, e o lava i malo mātunu. Pa pena le kanisi. Ao le fe au lea, e ao na tātou mo moli, i le ola mātau ai o le lalolanga. O le fe'au o le tala le lei, se mo moli le alofa o le atua, la fwai au penga o le ola nei. Ai whaasanga atu i le atua, malona whininga. Lei tioa le whaata o tōna o na sai. O na o le alofa i le tangata, na i tāna. Ua ia le mawhai o na tutongi o na whaatino lea i le loto whamangalo. Le loto whamangalo lea na whaatumu ina manoa. Ma o sia so tanga i le vata ngata o le uso i le uso. I oe, se lofa ina a tele na ua. Se lofa ina a le tau i masui. Se lofa ina a wha pale pale le lofa o le tua e le uma. Mo e Samoa. O Peteru, na ulu a i filio, feilo a i ma Yesu e ala ilo na uso anterea. Ma o le a uso le nei o mai le nu o ia. Tautai o le sami, pete saita. Ai sa lano nofo i Kapanaum, i le tu i matu o le sami o Kalilei. Le na mala aua Yesu ya te la ua e tu ua o la whaiva e muli muli atu ya te. Na vea Peteru matai tai o le au so. Whai ma so upu i le au so. Po fofonga o le au so. Ao i ai la tau whatasi ma Yesu la ngalue. O ia le tasi o le tolu. Na mata i vavenga o fofongia na whaia Yesu. Mao i la tau fo ia na amanoa e va ai le mamanu la na tau matai. E ui ai na whaafitia. E Peteru lo nali. E na mua whaali a Yesu na woto e tu. Na vea matai tai o le ulu ekalesia. Pe o na malo ia Yesu. Ao le ulu wa ila unga o le tala le leo Peteru. Na li liu ai le to tele o tangata. Ma la fwa ia penga o le lalo langi. Ai o fo ina le ola i le atua. Hei aluna fina. O lona taimi ina ua afu lona soifua li ngā luenga. Whaasa tauro ina ai e ui lalo lona ulu. I Roma i le taimi o sauanga le tupu o niru. I le mata upu e tolu o le tusi mua Peteru. O lo tusi e tuai le apostolo. I a mio e tau i ulu ngali. O le vā o le tane. Ma le ama. I a maua le whea mata. I a mio le lei. I a mio mama. I a anga malu ma file mu. Wa o le mea tau tele lea i luma o le atua. I oe Samoa. E le uma le alofa o le atua. O le ata lea o le ekalesia Keriso. I a loto ngatasi o to uma. I a whea alofani. I a alolofa i le auso. I a muti male i le alofa. I a anga le lei. Aua le tau i atu le leanga i le leanga. Po leanga tele mai, leanga tele atu. Ai au tau whamanu i atu. Ina wailoa. O le mele nei na wala wina ai au tau. Ina i au tau maua le manuia. O le ata lea Samoa o le lofa le mawai o le atua mo oe. O ai se anga leanga mai i atu tau. Pe a whai tau te ami o le. A whai foi tau te tinga ina ona o le ami o tonu. A mu ia o tau.
aua foi tau te fefefe ilo latou whamatau mai. Aia pa ia le li i le tua i o tau loto. Ia saungi a foi o tau tali atu, ma le anga malu. Ia i latou e fesili mai a tau le winga o le whamui moe. Wao ke riso na maliu o ia whatasi mo ngasala. O le ami o tonu, mo e ami o le tonu. Ina ia taita ina ia o i tātou i le atua. Pasi o tia o ia i. Aua whaola ina mai le nganga. Taimi o kua ngā. O taimi oli ia o le kerusianu. Le ana le tofo ina ai le Fatu tua moni. A le pisili. Ia o tātou i loa po o ai tātou. We o pilipilia e le atua. Whailo atu tātou i loa o le atua. Malona fina ngalo. Ia o tau wola e pei o se fale o fausia. O Iesu foi. O le wha mai o le wha. Lo va ma ai le lalolangi i le atua. E ana i le ola o na tangata a mi o tua. O na tangata tai tō tasi po le ola wha tasi. E fiso tai ai tangata uma i le li. Ia lopa o le atua. Whaasao ina ai noa malona a inga. O le vai o le papisonga o le whailonga o le whaasao ina. Mai le oti ma whaola ina le tangata. Ina ia whaatupu ina pēr ke riso i le loto. Ke riso to e tū na lave ina o e whaatotua ia te. Petalai le atua ia noa ina ua lave ina. Noa malona a inga o te whaatu mawina lau whengainga ma o tau. Ma o tau whanau pēr whai e ma vai atu o tau. Manu whele lei ma manu vai whawhanua. O manu le vao ia te utou. Mea uma lava e ulu whafo i le vaa. Ma mea uma o ia te utou. Whaatu mawina lau whengainga. Le toi whau matia me ola uma. I le vai o se lolo. Le ai fo i se toi lolo e whau matia ai le lalo langi. Peta lai le atua e au tupula ngā. Ua le ma whai o na tau fia lava e le atua se mele lei. Talu lona lofa i tangata. Le lofa e le uma. Mai le atua. Le whai longa o le whenginga. O le nua. Tātou te mā ai. Mata o le whai longa o le nua. Ua whai lo ai. Le whau matia ma le leto i ai o se lolo i lalo lang. Samoa e. Ua whawhia o na tātou se. Ua whawhia o na tātou leo stai i le atua. A ua whia ni polo a inga ua tā soli ma le tau sia i le telo taimi. A o ni tū la whono ua le ma whai o na tātou staia. Tā le wha maoni i tō whinga wha le malo. Tā le wha maoni i tō whinga wha le mu. Wha le kalesia. E o lava i tōnu a inga. E leo le tā ele pulu ese pala o le tinu. A o le tali a le loto fuatia ifo i le atua. I le toi tu mai o Iesu Keriso. Whaalia ailo na mamalu sili ese i le lalolangi. Tātou te whiua, tātou te sosola ma le atua. E toi au mai ai le atua i tā ua i le me fina ngalo ai le atua. E ia le sola i ono. O le ale tala. Na toi whafo i ai le tua se whaile ngā luenga ma whātau nō le fina ngalo le ali o le tala le lei. E mōli mau, mōli whao le tanga.
Tahua le whamanatu au tū o le ekalesia I le vai aso o talo sama. Mua malanga ma le mautinoa ua uma o na tāpena ina e le atua mea uma. Samoa e le mativa le atua. E le onge mea le atua. Ao mea uma ua tapena uma e le atua wala umalanga. Ma le tātou wholaunga le nito sanga. Lua. Malanga ma le atua poto. E mawhai e lo tātou malosi Samoa. E mawhai e le poto le tangata. Ma lona tamao a inga o na lawe ina mai tātou. Vanga nā le poto o le atua. Tātou te ola. Tolu. Pa moi moi le atua alofa. E manui ai malanga. Aua tātou te wha moi moi lo tātou malosi. Aua tātou te wha moi moi lo tātou poto e whano ai tātou le lalo langi. Ai wha moi moi le atua. Sao mauli ai le tātou pōlaunga. Pa tali I le atua alofa. Le a le winga o le whiau o le tala le leimo o e Samoa. Pa tali I le atua. Pe se a le winga o le fine ngalo mo tāua I le neto sanga. Pa tali ma le loto Fatu tua. Ma le loto tali tonu I le atua e mawhai e le atua mea uma o na whai. Malona lima. Malanga ma le loto alofa. O le fusile. E fusia ai mea uma Samoa. O le alofa. E mawhai o na alofa iu. E mawhai foi o na whaalia lo alofa I le misi alofa. Ma le ti ngā alofa. Peitai. E sili lava le alofa e whaatino I le ola ofo ina. Mo le atua. E le tau fia. Le tuina atu o le malosi ma le ola ato toa I le atua e whai ai le fina ngalo o le atua. Le lamana whaatino o le tātou o le I o Yesu. Lona soi fua atoa. Na maliu mo le lawe ina ma le tongi o la ina o I tātou ma le lalolangi. Ua masii, le sii le atua o nao le alofa. O le whamae fo I leo o whata oto Yesu e tapena ai so I fua tautua o le ekalesia. Mo le atua. Samoa ai, e le uma le alofa o le atua. E le uma. Tātou wanga I le wholaunga o le tau sanga wā mata. Whalangolango I le atua alofa, ma le atua whamaoni, o le atua amiotonu, na te whaia me le lei, e tai ai le soi fua, o loa tunu Samoa. Wā le tau sanga. Tai o le malo, ma le atunu. Whai ngā malo e lua. Tai o ekalesia, sanga iane ai o le langi. Le nganga le nao le atua e so ai le whiau. Ngā le taitaina so se ekalesia. Le au whai ngā nuenga ngā nurue, I so se fata whai taulanga, e momoli le mau o le whao le tanga. Ia mau pea o tau whai wa whale nganga. Au ale atua malana tala le. Le ekalesia I ona tangata lotu, o e tau tua I le ao ma le pō. Whaia mea uma I le lofa I le atua. Ma tali leo le atua I lo tau ti ngā. Ma lau tau tua ma tawena. Tupula ngai o Samoa. Alo ma whanau. Tātou ma ai le mata ita o le li o le lalolangi. Ma le tele o whaafita uli, wā fi ai le ola. Mau le tō vai le tu.
Le atua ia lofa pea ia te oe, ma oe, ma oe, ma. Ina ia tātou wola. Lava Yesu Keriso. Ma lona soi fua pa ia. Tātou te ola. Aungai le uma. Le alofa o le atua mo oe Samoa. Ia soi fua ono o Yesu. Amen. O le tātou whai u le sauninga. I le pese lua se lau tolu se fulu ma le wha. Yesu olo olofa mai. E le ma wha matala nei. O lona lava o ngā. Mātou te maua ai me le. Lua se lau tolu se fulu ma le wha le pese tātou te pese. ia tu mau I lungo Samoa ma ona tangata umai laulangi lo manuia tele le tu le tama le file mu ma le lofa sin ese o Yesu Keriso lo mato o le mafta fai pe ma lo lavanga ko nei ma io o atu le fa